Che cazzo sta urbando error qua? Già ho perso Aspetta, non vi ammessai Ecco qua, si sta avviando Ok Allora, dove, come Cosa? Io sono su urban terror Come devo fare adesso? E che vuol dire come devi fare? Come hai fatto stamattina? Play online? Vai su un canale Ah, ci sta capture the frag Allora mettiamo Oh, questo 17, 13, 64 La faccio io, cazzo Vieni, andiamo su questo qua Segui a me E io sto aspettando a te Allora ci sta wild west Pensa un po' te Oh, dove dov'essi? Si Metto ready, eh Ma io sto aspettando a te Qua che ti cerca Ma tu alessi, sta pieno di... Qua sta gente Voi sto server, salvatelo Oh, ma l'ho fatta a me Oh Io sono nel team blu Allè Eh, vabbè A me qua non ti cerca Più mica hai cambiato Nick No, sempre quella Aspetta, fammi uscire anche No, no, no Ah, sto su play online Sembra io sono Ah, devo fare una mappa Che si chiama Eagle Tu ci sei ancora, sì Sei vivo, sì Io qua sto Ok Dove sei adesso, per esempio? Nel menu Ok C'è la... Aspetta Allora, tu sei nel menu Vai da dove stanno i server E chi so Ok Io mo' provo a entrare in una mappa Fai come hai fatto oggi, va bene? Eh, sì Io faccio da me Dopo entriamo Entro in Eagle Così ti faccio il lavoro Seguimi, eh Sto entrando Sto aspettando che tu entri, Marco Ok, scusi, scusi Ok, faccio auto-join Sto dentro Aspetta Così qua ho trovato Vabbè, ok Ho capito comunque Ogni volta Lo sempre Di scrivere Vabbè, ho capito Ok Ah, questa qua Sì, sì Me la ricordo Ok I goal Uh, punto Drug noobs Da club Da ore critic Tu che hai messo? Come se serve? Tu che scopazione sei? Io ho messo red Ma non ci sa nessuno No, non c'è nessuno Era solo per vedere se funzionava Sta cosa qua Io li metto blu Così ci ammazziamo Eficenti Bene Bastardo Sì, e chiamate Ehm, che va a chiamare il cimino, vai Eccomi Pezzi di merda Ma che osso Qua c'è la bandiera ucraina E c'è ancora una canzone ucraina Ma quella è da mo' che c'era Ah, posso Intanto lagga Lagga? E' priviato la connessione Può essere, non so Perché mi fa 122 fps Tu per esempio Ah, tu non hai sbloccato il In alto a destra C'è la possibilità di mettere in alto a destra Una specie di contatore Che ti fa vedere la connessione Sì, c'è no Eccolo là E' quel quadrato Con tutte le onde dentro Sì, sì Perdi e Eccolo là Eccolo là Siamo per vedere la connessione Bastardi Le porte come si aprono Mi sono dimenticato Mi sa che non si aprono No, si possono aprire Ci sta un tasso Mi sa o è B o è C Non mi ricordo più Ah, è control Con control si aprono le porte Guarda, guarda La musica dove esce? Non lo so Da qui Da sto fuoco ho fatto male Mamma mia che brucia Fammelo vedere Ah, madonna Mi sono bruciato Guarda, ti fai male Che ho visto O lei ci vogliamo andare in quella mappa Dove sta pianicendo Ci sono esseri umani Però non ho botte Che è inevitabile Cosa? Entra tu Ne si chiama inevitabile Eh, giochiamo insieme a loro Ecco, mi hai ucciso inevitabile Marco Me l'hai gloccato Ah, ho ammazzato lui Hai uccisione Oh, headshot Madonna Ah, stai iniziando a entrare gente Roger, roger Oh, tutti i bot Fighi, fighi Figo, figo Boom, boom Ucciso amico tuo Bastardo Ho un headshot Ah, allora vuol dire Che molto probabilmente Si può anche aprire la porta Dell'orchestra a Venezia Eh, ragazzi Voglio andare là Eh Ma è andato posto il labirinto Chi è che è entrato nella chat Scusami Ma chi è a lei nessuno Possiamo fare tutto Eh, pure io E' rumore che fa Discord Quando entra qualcosa O che entra qualcuno È andato sotto No, eh Non lo so Comunque è entrato nessuno Perché prima ho visto Ho visto mondo Ma qua c'è la funivia Qua, eh Si può salire Bastardo Chi è È stato inevitabile Era inevitabile Ti avessi ucciso Oh, siamo in tre Oh Oh Ma si può salire anche sugli alberi Si Qua puoi salire un po' A tutte le parti Esporta Che fai tu? Un'arrampicata sugli alberi Roger, roger Si è messa a cecchina La sopra Non dole più nessuno Oh, è ucciso Stavo sopra l'albero Si, enemy are protected here Come cazzo Come cazzo ha a morire Il cristiano Se qua non c'è nessuno È morto? Madonna Che cazzo era quella cosa Una bomba anticarro Oddio Chi era? Una cecchinata Madonna Un combo Un combo Voglio, cambia la mappa Aspetta No, ma sta un ottimo cristiano Allora, ricarica Morto, ok Adesso sto andando a cambiare la mappa Oddio Ma dove mi sto arrampicando Lo sto sto Lì Sono un palo della corrente Vieni con me Allora Yes Segui a me Ok Mica, è pomeriggio Pare che ci sta più gente Però, come è possibile? È perché in America è notte Ma questo non è in America Può essere Ci sono lì Che ti lo dico Io Non lo so Non so, ma Non so che dirti Vai, entra nel server Io ti seguo a rotella Dimmi quando sei dentro Se entra Aspetta Sì Metti una mappa piccola Mi la metto io La mappa Sono loro Il server Che lo decide Vabbè Però ci sta scritto Map Aspetta Ok Devo scaricare la mappetta Aspetta E' sta per entrare Ecco qua Domus Bellica Si chiama la mappa Allora Allora Io metto Team Red Va bene Sì Sapiamo di gente Qua Attenzione Madonna Oh Ci sta Un Si chiama Ciccio Ok Si Come Non Non Ti C'è Cazzo Venom Marco Venom Marco Tutto attaccato No Con la V grande Eh Si si Trovato Trovato No Venom Marco Ehm Che sa Ehm Che sa Inattiamo Ti va a ricerca beh non ecco io ti sento tu che stai sparando ah so ma perchè intanto funziona intanto no aspetta ora esco aspetta aspetta così ti dico il server come si chiama perchè se tu hai fatto allora devi andare su team allora devi andare su team deathmatch ci sta un server che si chiama sexyurban.net .net mini tdm god dom oppure no domus b1 si chiama la mappa no io ce ne ho ce ne ho tre qua allora sexyurban.net team deathmatch giusto ci siamo eh si si allora aspetta io cosa ho scritto mini tdm god dom o fan tdm e ci sono mappi name cattedra bot god dom is e wild west lily mod allora fan tdm hai detto si eh quello là devi entrare fan tdm quello è sexyurban.net fan tdm eh si ma posso che mappa sta caricando domus bellica ma posso io ho messo red team ma ok ok oi io metto red Dove sei? Io sto qua, vieni qua C'è Ciccio Eh, si va buon assoperd Questa è Rachel Ma dopo quanta gente Ammazzavi tu Levatevi dal cazzo Madonna Ok ok Madonna Ok Via lei, vieni con me Aspetta Fucce la cecchino Mettiamoci questa qua Io sto allo spam point Dove stai tu? Eh, io pure sto Ah, è così, questo Se vuoi, davanti a te Andiamo, andiamo, andiamo Vieni, vieni con me Vieni, vieni Eh, c'è la radio di, diciamo la radio di sistema Ci sta che è figa proprio E come si fa? Eh, non mi ricordo Ci sta il tasto da preme Dopo, dopo vediamo sulle istruzioni Istruzioni, sul menu Eh, istruzioni Eh, sulle istruzioni Dei feali Oh Metto red Eh, io ancora Ump45 Ok, ok Andrò qua Beh, come lo sta caricando Aspetta, mi scrivi Una cosa che solo gli italiani Possono sapere Eh, povero cabiano Eh, ok E dovete Se ci sta ciccio Povero cabiano Vediamo se ci rispondono Ti ho messo red? Sì Niente, non mi rispondono Gli italiani non ce ne sono qua Sono al secondo piano Di questo Di questo posticino Adorabile Ho fatto già una kill E niente, pure qua Devo mettere fucile la cecchina Adesso, poco da fare Aspetta, io sto sotto Aspetta, io sto sotto Ho fatto due kill Con Con le granate Oh, adesso ho a camper A poco di brutto Allora, vedi a cecchina Con me Vieni, vieni Ma dove mi sono messo lì Con un fucile a bomba Ammazzato tutti quanti Allora Dove sta Weapon SR8 Fm P9 Anzi Si è detto Non è più Finne Raffa Ma com'è che mi Ho avuto questo bel calo di frame A 26 Ma sto andando a 26 fps E' che tiro di alè 24 23 E' troppa gente Forse Eh, può essere Lo so che il tuo portatile è un po' Un po' rompicoglioni Morto Ma sto fucile è da schifo A me è il PSG1 Se sono rotto Un colpo è carica Invece con il PSG1 Ce ne hai 8 Oh, sto vicino a Ciccio No, Ciccio Oh, quello l'ha fatto Tipo Eurobit Oh, madonna Un shot one kill Però Oh, l'ha fatto Ce la fai venire dove sto io? Come io sto sopra Tu dove sei? Eh, sto sotto io, aspetta No, vieni sopra A piano superiore? Sì, a piano superiore Giusto Sì, sto sopra Ma che è sto? Oh, ma, ma, ma Ma sparato un mese Ho manca accorto Per la miseria Ho sparato bene Fammi caricare Mi tagliare i tisci Ah, là sta Aspetta, ora mi metto l'altra parte Allora Oh, l'abbiamo Oh, l'abbiamo Oh, ma l'ho shottato Sei Marco? Aspetta, ci sto Sì, aspetta Che sto in una situazione Un po' Un po' complicata Oh, ma una vitosa Sono morto Dove sei? Dimmi dove sei Sono appena Sotto Sul lato sinistro Dove stanno le scale Io sto Stando Io, ma tu stai Abbiamo sotto, giusto? Sì Sì Sto vicino a Teresa Una signora che si chiama Teresa Sì, sì, sì Sto cecchina come un va Adesso no Ci stanno smitragliettando Da tutte le parti Sì, stanno Sotto l'artiglieria E qua ci vuole Roba pesante Aspetta Aspetta Spende in IG Ah, ci vuole Meggneb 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 Aspetta Aspetta, ora vengo pure io Marco, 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 Marco Aspetta, vieni qua, d'osto io No Io sto proprio dietro di te Aspetta, Alea Aspetta Aspetta, le ammo, le ammo, le ammo Aspetta, vieni con me Le ammo, le ammo Le ammo Te ho dietro di te io, eh Mi tascio a cecchina qua, Alevi Eh, io come faccio a cecchina? C'ho il... Meggneb Mi tascio qua, vieni Bastardo Mi ha fregato Ma stanno tutti quanti qua Sì, vi sto a sterminare tutti quanti Ale, vieni con me? No, dico Stanno tutti quanti Mi dì a non fare un cazzo Sì Sto a 21-7 Sto a 21-7 Il preferisce Gli uccidere il cuore E prende un uccidio E' più efficace Aless, sto davanti a te, eh Vedi? Sì, sì Che sta a fa? Vafangula Ma che cazzo Devi metti di qua, Alevi Vieni Oh, sto fiamolo l'anima Dov'è mettere il cecchino Assolutamente Non ti può continuare Non ti può continuare Dov'è mettere il cecchino Allora, io dove ho messo la mitragliatrice Quella Eh, ammirati Ci ho messo il cecchino L'ACLERCOCK PSG1 L'ACLERCOCK Nonostante questo Mi hanno beccato A me ricaricare Ma chi è che ha fatto sta raffiga Ma dove sono morto il sangue Niente, io non ce la faccio Mi fanno una forza ammazzata Eh, no, ha chiappato un'altra volta Sì, bastard Madonna, questo mi ha proprio Adesso ha fatto 27 U Io ho fatto Madonna, che schifo Io ho fatto 18 U10 Ma niente, sei morto Povero, che piano Hai perduto la compagna Ma come ha fatto a prendermi la laggiù Oh, mi stanno facendo Ma solo hitmarker, sti bastardi Passare mi hanno fatto secco Mi piace il PNG Dei proietti attaccato In faccia al caricatore Del G36 Sì, è bello Del G36, sì Povero, che piano Sto a fare 34-14 Manco sul Call of Duty Faccio sti score così Sti scravati Non è male che questo non è contro Eh, avesse la sorta Allora, dove stai tu? Ti perdo sempre Ti perdo sempre di visto Sto al nostro Spam Boy Allora, io sto salendo sopra Al secondo piano Vieni con me Sì Ecco, ti l'ho visto Sto con chi non lo sei io Il Punitore Seriale Sei morto No, sei vivo Mico, ho fatto 40 Mi sembra che sei primo Certo Sto suicidato Però ho fatto 46 Madonna, mi sembra questo qua Se mi sta a fare spawn kill Si impane No, spawn kill non si fa Non bastardo Oh, guarda Quelli là ci sono messi a fare spawn kill Eh, pure noi facciamo spawn kill Eh, c'è marrovalio Spawn Sono morti, sono morti Sono morti Sono morti Sono morti Alessio, a volte è venito sto io Non so dove sei Io c'ho 5 HP di via Ah, va bene Mica, 50-18 Vai così Vai così Vai così Vai così Io so, l'ho spawn kill Tu dove stai? L'ho spawn kill Eh, l'ho spawn kill L'ho spawn Vieni con me Dove sei? Fa Sono spawn Ah, ecco Ti metti qui Dove sono morto Frigamente sei C'è una festa vicino a me Vieni qua Ma che cazzo Ma che cazzo Io so, sto a piani di sopra io Ok, sto a piani sotto Ah, minaccia Ma ho beccato un'altra volta Prova a venire dove sei Tu, a piani di sopra Lo spawn kill Sono spawn Oh, non sto facendo le... le dillo del niente. Ma no, è un disastro qua sopra, per la miseria. Si apisce niente. Madonna, santa. Oh, se stai sopra ti seccano subito, eh. Si, io sopra sto. Bastardi, chiamo la regge Emilia. Oh, l'amico tuo, la ciccio ha fatto 53-25. È stato quasi lo stesso che un peggio. Certo. Lo manda a secondo piano, dai dai vediamo se ce la facciamo. Ah, finno. Oh, però sono arrivato prima, eh. No, abbiamo vinto. No, abbiamo vinto. 314-26. Qua non esiste... Qua non esiste chi vince quasi ciò che basta. Vabbè, sì, 314-26, quindi mi pare proprio di sì. Vabbè, quello ha fatto 1-20-1. Ma come ha fatto? E' stato un gioco. Con Chris, no, non si dice. Oh, che è sta cosa? Che cos'è? PB Glass. PB Glass si chiama la mappa. Che cazzo è? Sexyurpan.net è bellissimo. Vabbè, red. Boh, proviamo. Guarda tu i bot come camminano. Oddio, ma questi sono fake, vecchi. Ma guarda se i bastardi, guarda. Ah, vedi? Sì, infatti ho... La mod ha funzionato. Io ce l'ho sicuramente. Dove non c'è punto di aderda. Dove non c'è punto di aderda. Beh, infatti... Senta che qua si va da qualche parte No, questo è semplicemente un bug, un buggino Allora c'è la pressa dietro di me Parco non so tu dove sei, lo capisci? Va bene Allora, ehm Ehm, niente, perché qua è un po' Non capisce niente Non ti capisci po' il cazzo L'hanno ucciso, cioè così, a cazzo Come hai fatto a fare un vicino? Eh, che ci vuole? Basta che sei là e guardi, cioè, basta vedere dove stanno le porte Oh ma l'ha preso? Io so, io so insieme a tutti quanti questi disabili dei nostri compagni di scuola So bottale quella Gli ho visti perché all'inizio camminavano tutti quando infilandiate l'uno tiro l'altro Pure mo' camminavano tutti quando infilandiate Perché quelli so bottale Oh, qua c'è un buco Qua c'è dell'acqua Oh, dammi nazzi, voglio andare a lavar le mani che fanno pietà Oh, vedi, voglio andare a lavar le mani che fanno pietà Oh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Comunque camminano tutti in velendina. Sì. Aspetta, dove sei, ma? Vicino a quelli là che camminano in velendina. Io sto qua pure, qua dietro a loro sto. Sto vicino a te la lei. Ah, ecco te. Ma è vero che io c'ho un sigaro? Sì, c'hai un coso in bocca, c'hai. Proprio dritto, proprio. Quindi funziona. Il trucco. Guarda che casino che ci sta qua. L'ho annudato. Sono morto. Eh sì. Morto pure io. Ah, nel fucile a pombo. Vediamo un po' com'è. Le chiavi, qua. Ovviamente posso salire sul tetto. Aspettalo. Aspetta, sto giù di te, le. Ma qua non ci può andare a nessuna parte, le. Vedi, non ci può andare a nessuna parte. Ah, si può. Vedi? È tutto chiuso. Oh, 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 oh. Ah, non si può salire ancora più sopra del sopra. Ah, per ricaricare il fucile a pombo devi tenere premuto fino a quando mette tutti gli otto i poietti di dentro. Sì, se no, è cacato. Non so se ho fatto più fuoco amico che fuoco nemico. Ah, ma qua non c'è. In questa server non c'è il fuoco amico. No, ci sta, ci sta. Ho sparato ora. Com'è un zio che non vuole? Vedi. Madonna, mi hanno fatto zumba fuori dalla mappa. Pure a me. Ma dove siamo? Sono su un'isola, si vede... No, eh, boh, questa è una qualche parodia di qualche dolciolo, lo saranno sicuramente. Però quante armi ci sono qua? Ma la donna, che c'è? Io ho fatto 3-8. Chi ho fatto 3-8? Io. Ma via! Ma che laghi? No, no, ma che... E' un po' un po' perché stanno andando a 20 fps, troppa... Troppa grafica. E il tuo computer è troppo esagerato. Eh sì, anche perché sto con Discord a picciata, capite? E' un po' che... E' un po' che vuoi, oh. troppa roba da caricare il mio computer adesso ho letto uno da fa un po' cagare appena guardo il pavimento si... si resetta quando guardo il soffitto pure quando comincia ad andare in posti dove bisogna caricare ora prova a seguirmi vediamo un po' se riusciamo a trovarci tanto comunque non c'è neanche bisogno di fare le armi perchè tanto qua per terra ne trovi a miliardi di fucili qua c'è questo ingorgo di botte qua lo vedi? aspetta io sto osservando il mio personaggio che si muove come qua? ci sta quella stanza con lo specchio lo vedi? controllo marco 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 dove vai marco vieni qua nooo ce l'ho fatto aspetta le ho preso pure il lancia granata vediamo se riesco a ristabilire l'ordine mondiale L'ordine mondiale So quello che zompetta nella mappa Ma non ti vedo Io scappò di spauvin Ma io l'unico cosa che devo fare è morire Questa mappa si ha Aspetta aspetta non andare avanti Sono morto sono morto Ti ha detto a lei non andare avanti Aspetta sono giro di te Vieni con me Allora metti in faccia lo specchio Si Mo slide con A E ogni tanto premi S Con A Eh tieni premuto A E ogni tanto premi S Madonna Sei tutta storta Aspetta aspetta ma dove stai Ma dove si va qua sopra? Si va sul tetto ci sta un balcone Balcone dove si ammazza la gente Ho fatto una kill Finalmente 4-13 Nooo Nooo morto bastardo Fai mettere la cappa 47 Marco passione terrorista No ma giocare a questo gioco così sembra tipo di Ehm non so mi sa di più di allenamento per i terroristici Per la sciato Ah no ho lanciato il granato e è un posto sbagliato Che poi giocare così con Con i muri invisibili è praticamente come giocare con l'h Praticamente Si Io credo stanno Vabbè io effettivamente posso mettere il no clip E poi C'è ammazzo Madonna fuori dalla mappa L'hanno fatto volare Ho fatto 41-18 Mi chassi Si sta un pezzo di merda qua che si mette a giocare A lanciare le Le mo Le granatine Le bombette Io sono morto tre volte in un secondo e mezzo per via delle bombe Marco Eh me lo so accorto Ho davanti gli alleati Gli alleati comunque sono proprio stupidi Sono botta Non sono alleati Adesso vieni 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 Sono proprio dementi Aspetta Non correre Li vedi a sinistra Stanno a sinistra Si si le ho visti Ok io mi preparo con la granata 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 l'ho lanciata Aspetta che mi sto curando E la vedi a vedi a vedi a cazzo T4 T4 Ma tu stai Io sto appiccicato Sto avendo Ho finito le munizioni Mannaccia No Ero morto No ho premuto Ho premuto il tasso Unito Ma chi è Ma chi è Ma chi è Ho fatto 9 Io ho fatto Invece Ho fatto 9 49 No è bello Io ho fatto 5 18 Ho morto Ma com'è Ma com'è Ma com'è Ma com'è Ma com'è Ma com'è La fine è in tutte le mappe Crea un punto d'incontro In cui c'è tipo la frontiera No Si E tu devi ammazzar quelli là Ma tu quindi a forza Non ci voglio giocare Cioè Non posso scaricarlo È time di qualche cosa E come faccio Devo togliere i giochi Devo togliere il Gran Turismo Devo togliere qualcosa Ma adesso sta muotando Tanto ho detto Che il Gran Turismo Non ci vuol giocare più Vabbè E c'entrivi però Lo tengo lo stesso Fa bello Capita Fa bella figura Morto così Dice C'ho Gran Turismo No E poi ogni volta Poi se lo tolgo Devo ricominciare la carriera Dall'inizio Madonna Sono entrato qua Quattro bombe 15 Eh due di vita Vai Che va che crepassero Modola con una bo Ecco qua Ma guardiamo chi Ma come Ma cosa Ma eh Sì Quello ha fatto 111 Good game Vai Good game Io ho fatto 621 Quello ha fatto 027 In Italia Sembra di cercare Gli italiani In giochi Dove l'italiano Forse neanche Sanno che l'ingua è E che esiste un bel Se si chiede Oh village Oh dio Metti team Vogliamo mettiti team rosso Siamo mettiti team rosso Ormai A me è abitudine Nostra Team comunista Communismo win Hunter terrorist Ah questa è Ok Ah Mo Vieni con me Che ti devo fargli una cosa Oh mappa Spera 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 Ma dove vieni Ma dove sei Qua Tu già sei morto Madonna Allora vieni con me Mentre gli altri si scannano No andiamo a giocare Per i cazzi nostri Che devo vedere Aspetta Noo Aspetta No Non fa Fale Non fa Quello che dici tu Annaccia La puttana Bacca Vabbè io volevo mettere Sopra l'albero E ammazzo Allora Qua ci vuole il cecchino Però E io C'ho il negev E allora Tu vieni con me Qua già si è fatto Il punto di incontro Vieni Proprio fuori la frontiera Diciamo Mettiti dove Io sono io Vieni Sto gioco mi fa ridere, cioè... E' proprio strano! E' stupido! Fai cammina il mio fucino un attimo Mi voglio divertire un po' Guarda questi come vanno camminando Allora, li devono andare passeggiando Allora, facciamo una strada, vediamo se riusciamo a beccare da qualche parte, vieni Ti preparati la... La metallatrice, che sto qua allo spawn point Eh, io sto dentro una casa Sto... Sto con i nostri... Ah, sono morto, no, allora vabbè Vieni allo spawn point, all'è Eh, aspetta Io sono allo spawn point Futuria WTF Zitto Vieni con me, andiamo, vieni Oh, ma vai se dentro qua Vieni, ma ce la fai a vendito sto io? Non so, lo spawn point Che vuoi? Io sono lo spawn point, e vuoi? Io lo amico io Lo sei? Sono allo spawn point La tua skin è riconoscibile Sto... Sto vicino... Sto vicino alla macchina rosa Ecco, andiamo, vieni Ti curo un po', curami un po' pure a me Premi qui A posto, andiamo, andiamo, andiamo Facciamoci in giro, andiamo a vedere Stiamo un po' come è fatta Yale, però mi devi segui però, yale Adesso, lo do... Alla, io sono andato dall'altra parte No, se... Alla, sto vicino alla macchina rosa Do' stai tu? Alla, andiamo, vieni, vieni Vieni con me, vieni Alla, hanno trovato il modo di... Alla, vieni con me Alla, hanno trovato il modo di... Alla, hanno trovato il modo di fronterci Alla, sto scamba Alla, non c'è Va, per non farti sentire i passi Vieni Vuoi passeggiare? Alla, aspetta, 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 aspetta Vieni No andate là, c'è casino, c'è casino Ma l'ho lasciato due di vita Ah, aspetta, aspetta, sto venendo da te C'hanno 3-4 proiettili Vado la lei? Sono in 5, vieni scappa, scappa, scappa Sono crepato Allora, andiamo sempre con la donna Dove sei? Sto al tunnel di prima Ah pure io Non è vero? Mi hai scammato Mi hai detto una bugia Aspettate mi preparo con la mitagliatrice Con la potente Aspetta Ah Sì che sei morto Mi hai truffato Ecco sto vicino alla macchinetta rosa Vieni Dov'è sta gola? La insegui a uno Ecco l'ho ucciso Nooo mi sarei muoio per stanchi da dentro Morto Vieni ci vuole fuggire la cecchina L'hanno scoperto il nostro Io ce l'ho fuggire la cecchina Ecco Marto li ho uccisi tutti Ok Ora vado lì con la granata E faccio la No ti dici No Cosa sei? Eh sono qua Al punto dove Dopo Quel punto che abbiamo scoperto noi Ma io sono la macchina rosa Io non so la macchina rosa Dai vedi Non so dove sei Vieni la mappa che ti stai fra destra a sinistra Con la Ti ho visto Ti ho visto Sono qua Sono la ringhiera Sto Sto mirando la Alessio Alla porta Aspetta mettiamoci qua Vieni Vieni Alla ci si muovono Come se avessero qualcosa Nel Infilato del culo Ok Vieni Oh no no Ma perché ogni volta che escono alla Mi sembriamo a corrompere i coglioni Oh l'ho preso in testa Brava te Sto arrivando Sotto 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 Sto venendo Mentre Ti aspetto qua Oddio questa porta non si apre Devi premere contro Devi premere per aprire la porta Ah lo so però non si apre Ok Tu stai lì Io mi metto qua la sedia No Ma vengo da te Tu spara col cecchino Io sto con la pistola Vai Ho fatto il casino Mi sto ricaricando Ricarica Ricarica Pure io Affas Ricarico Madonna Oh una mazza di due simultaneamente Oh quello salta Quello ha girato a forza Il capello Ricarico Sicuramente Nuke Russia Nuke Russia Oh cazzo Ho fatto male Aspare vengo da te E io ho ritorno Ah pure tu sei morto Ok vieni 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 qua Oh oh hanno scammato Perché? Eh sono usciti Vieni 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 Noo M'ha fatto Bravo Marco ammazzalo Ammazzalo è morto Andiamo lì andiamo lì andiamo lì Lì torniamo lì torniamo M'ha fatto M'ha fatto la miseria Ci vuole uno che c'ha il Come si chiama? Uno c'ha la mitagliatrice L'altro che c'ha il Vieni con me Vieni con me Tu c'hai il cecchino Andiamo davanti ai nostri bidoni Andiamo a fare la forza lì Desert Eagle Vediamo Dove sei? Qua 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 dove? Come prima Apposto È morto Ci stava uno dietro Che ci ha ucciso Tutto No lo so Chi è questo? Madonna Vai Masco Ci sei? Sto lì Aspetta Aspetta Sto arrivando Ecco Funzione Ah copriti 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 È morto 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 Sto arrivando E ritorniamo lì Ritorniamo lì No è sto stronzo Questi Oh Finita la partita Abbiamo vinto Eh sì Abbastanza Good game Vai Good game Hit my ass Scappiamo la mappa Altri 10 megabyte Davide ha scritto Cosa lo gruppa? Non ha scritto niente Ah che l'ho scritto Se voleva non giocare oggi Team rosso Dove lo metto Dove lo metto WM più 45 Perché non so Manco che lo mappa Eh 56 Oh già sono usciti Quei sti Ma che cazzo Secondo me Lo stanno giocando La stanno giocando qua Sopra la battaglia Ucraina Russia È probabile Comunque stanno tutte Ste bandiere Vale vieni dove sto io Guarda dove stanno Sti stronzi Ma perché qua sta pieno Di ste bandierine Così È perché Perché oggi Perché forse C'è una guerra in corso E danno sostegno E loro Piccolo È invisibile Invisibile Non se ne accorgere su È come La beauty Che dice Stop war La beauty influencer Stop war Dai Fermate la Vieni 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 dove sto io No lo so Dove sei Guarda sto facendo Destra sinistra Con la freccia Guarda Non lo vedo Non lo vedo Sulla Sul tappa Le frecce Come non le vedi Le frecce No Almeno Non escono Ok Allora Dove sta Lo spawn point Eh io Sì Allora Vieni qua dove sto io Vieni Vieni in fondo a tutto Ma tu sai dove sta La calca leggenda Sì Oh una ha fatto irruzione C'è un container Con una cosa della bandiera Qua vieni Con il contorno Vieni Ci sto dentro Vieni Vieni caricare Madonna Marco Ma sei potente Allora vedi là sopra Stanno tutti quanti là cecchina Noi ci mettiamo qua adesso Vieni E aspettiamo Non c'è un'altra cecchina Vabbè Vabbè scherzavo Non cecchina Non più là sopra Sono scelti tutti quanti Vabbè andiamo Allora in marcio Non c'è un'altra cecchina Non c'è un'altra cecchina Vieni Non so che ci stanno C'è un'altra cecchina Ci sono stato prima Però ti ammazzano subito Adolè sta un casino qua Lo fai mettere questo Poi lo metti K5 E la Glock 18 Sei sopra Ma ormai mi hanno fatto secco subito Mi hanno seccato Questi ebrei Ma che cazzo Ma che cazzo Alesso Dio di te io Io sto cecchionando la venda Alla sola Pure io Ma io Oh Sono morto Ma no Quello ti ho fatto Il sombolo a testa Se gli spari in testa Il fucile Quella Dai Ma non mi dice Questo è fuoco amica E quindi io sto Venendo ucciso Tante miei amici Bravo Non ci posso credere Marco C'è fuoco amico Questi mi stanno ammazzando Di minossi Ah non c'è fuoco amico Ma chi è Non c'è fuoco amico Ok Ok Va beh Curami Ecco Ah va beh Ah ma posso farmi pubblicità qua sopra Mi hanno colpito al piede Non mi dica che sto per morire perché mi hanno preso al piede Ah no Insomma Olè ce la fai Vieni con me Eh Spesso c'è chi non la sopra E io metto il mitragliettone Nella fanastraggio Aspetta Ti aspetto qua Vieni Sono Sono spawn point Io eh Ma Mazzolo Sette headshots Ho metà proiettile Non ci posso credere Giusto che lo sono Madonna che c'è stato un secondo che si è bloccato, si è tipo stoppatotto la guerra. In solidarietà per l'Urraia. Ma Coddo non dice niente proprio di questa guerra, perchè quella Verdasquez è proprio... Eh, dovevo stare solo zitti. Cioè, non ha detto niente Coddo? No. Per ora no, non mi sembra aver visto attività a favore. Adolio, le mancano 11 minuti a finire sta partita, che cazzo ce la fa sta... Mamma mia... Oh, che si è buttato giù! Oh, ha fatto il pazzo! Erpozzi. Tutto. Non si vedi che non ti vedi. Ne? Ma non ti vedi. Non, non ti vedi. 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 NERD NERD Oh, finito A me faccio un'altra e poi basta, che ce la faccio più Ah, ma c'è del... ci sono esseri umani fuori... no, non c'è nessun esseri umano fuori, c'è... però c'è della vita Un'altra mappa, ma scaricà Ah, EISABED Io non so c'è manchi che significa Manchia Cioè, sto gioco funziona in OpenGL, ti rendi conto? Che spettacolo Vado, che posto di merda è questo? Che cazzo significa? Mi hai spoilerato... Che schifo Coca-Cola Ma perchè fa schifo? Vai Johnny English T'ha tutto scritto in arabo qua, il cazzo è T'ha scritto Johnny English Che c'è lungo Vai Marco vieni ad assalto Ok andiamo, vieni You are a smell Aspetta lei non corre Ma non è chi guarda Io guardo a sinistra Agamocca No lei non posso andarla Quello è roba brutta Andiamo vieni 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 con me Sei morto? Sì Vado a lei Io devo stop punch Faccio più a lei Marco leggi in giat Fribossette No non si dice Qui c'è una musica Sì c'è Che cosa è? Ehm Ma La canzone si ascolta la loro Forse non ce n'era una free copyright Aspetta allora ci hanno messo questa Bas Sto a box Sto a box Io Io sto non a sparare adesso Pure io Ale ma a te il CSGO non ti funziona? No Ok funziona ma va tipo a 30 fps No non posso uscire io perché fa schede il gioco di me E anche contest like source che sarebbe graficamente come questo qua Quello forse si proprio in mente non saprei di Sons dovrebbe Ma poi vediamo un attimo quali sono requisivi di sistema Vediamo se stanno possiamo installare Mazzò non mi dico Ma non mi dico Ci sono tutto questo genio Ma che è questo? Jack Sparrow C'è Jack Sparrow Ma cos'è sta cosa che sta qua? Una minigun Ma dove Ale? Ma c'è una minigun come videocamera Ma che è? Ah si quelle non sono videocamera Quelle sono In pratica se entra un nemico Quella spara automaticamente al nemico che entra da dentro Sì non sto scherzando Ma dove Ale? Ma dove Ale? Io devo staccare Faccio più Facciamo sta partita Eh mancano 15 minuti ancora Ale Ma dove le leggi scritte? Sta scritto in alto e destro Ah si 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 Vabbè stacchiamo Dai sono schede Ok Ah boia Grazie a tutti Grazie a tutti